I-app yenze i-shopping yami nempilo yami easy because each and every time ndifuna uthenga ndivele ndiye kwi-app yakwaLumkani, select my items and go and buy. I used to spend a lot for grocery and toiletries, but since that I've got the Lumkani app, iyabhasa yawina. Ndispenda kancinci out of bendispenda a lot. Even today bendisiya ka-Shoprite, so ndaselect items zam ndafika kwi-till point ndanika usisi zonke eza items ndaclick uredeem zavele za items. To my surprise, I was so happy. Everything went down to 305. Imagine, it's saving engakendinzileyo. So I was so happy with this app. Siyazi sonke mos xesha le-Christmas umuntu uspenda kakhulu, imali yadingeka. So with this app yenza life abe easy. If you're a member yakwaLumkani, definitely awuzifumana benefits yakwaLumkani, awuzibana app and awuzokwazi usave, awuzibana grocery coupon. So the app is specially designed for Lumkani members.